На улице Осетинской активными темпами идет установка нового уличного освещения. На смену старым, давно изжившим себя фонарям пришли современные энергоэффективные светильники. Работы начались вчера. Их выполняют специалисты государственного унитарного предприятия «Ирдизайн» при администрации города Цхинвал совместно с сотрудниками ГЕС. На Осетинской улице параллельно трудятся порядка трех бригад, чтобы процесс шел быстрее и эффективнее. Это позволит в кратчайшие сроки завершить все работы и обеспечить жителей района современным освещением. Осетинский уынгыл куыст байдыдтам знон, ӕмӕ джы бирӕ ивинӕгтӕ ис, бирӕ ивинӕгтӕ. Ма уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй джы ртӕ бригада слӕуын кӕнӕм. Стыр уынг у, кӕронмӕ ивӕм, дыууӕ фарс дӕр, хъуамӕ раивӕм, зӕрӕдты ракалӕм зӕронд бур рухсытӕ кӕд уыныдысты, ӕмӕ сӕ ног качественный рухсытыл раивӕм иууылдӕр полностью Осетинский уынг. Проблема отсутствия освещения приносила большие неудобства жителям улицы. По словам Лидии Захаровой, светильники вышли из строя относительно недавно, и жители незамедлительно обратились в городскую администрацию. Нӕ уынджы рухс кӕдӕр мӕ мӕ цӕсӕрӕнбон бирӕ чи саивы, чи сӕ ӕрбарвыста, уыдон рухссӕрд фӕкӕнӕд. Рухсӕн бирӕ нысаниуӕг и, рухс куы уай горӕты дӕр, хӕдзары дӕр, уӕд тынгдӕр, рӕсугъддӕр зын алцыдӕр. Дай бог здоровья, чи сыл тыхсы, чи саразы уыдонӕн. Новые светодиодные светильники обладают целым рядом преимуществ. Они потребляют значительно меньше электроэнергии, что позволяет экономить средства. При этом световой поток ярче и равномернее, что повышает безопасность на дорогах в вечернее время для пешеходов. Срок службы таких светильников исчисляется годами. Помимо улицы Осетинская, новое освещение установили и на ряде других улиц столицы. Иу къуырийы размӕ райдыдтам мӕ сарӕзтам цалдӕр уынг. Устаевы уынг полностью фестӕм, Кобловы уынг полностью фестӕм, мӕнӕ Васо Абаева фестӕм. Кусӕм уалӕ Привокзальный круг-ы раивтам, ӕммаджы мидӕмӕ, мӕнӕ Дубовирусы рдӕм кӕсис мӕ бамырдӕм, уым кусӕм. Советский уынгӕй зӕрӕдтӕ райстам мӕ ногтӕ бакодтам, уыдон тыхджындӕр рухс кӕнынц ногтӕ. Как отмечает Алан Габараев, эта работа – часть масштабной программы по обновлению систем освещения. В планах администрации продолжить замену устаревшего оборудования и на других центральных улицах. Дарддӕр ма нӕ фӕнды Октябрьский дӕр полностью раивын. Удины уынг кӕсы, мӕнӕ университеты цур, уым ис ӕрмӕстдӕр иу фарс рухс судзы. Мӕ мӕ фӕнды иннӕрдыгӕй дӕр дыууӕ фарс дӕр рухсытӕ саразын. Кӕд нын асиаз уыйас бантыса, уӕд. Мӕ ма афтӕ фӕнды ноджы Сталины уынгыл дӕр дыууӕ фарс дӕр саразӕм ӕмӕ Исакы уынгыл дӕр дыууӕ фарс дӕр. Уыдонӕн дӕр нын сӕ материалтӕ сты цӕттӕ, кусджытӕ куыд сӕрибар кӕной, афтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ кусджытӕм уыцы дыууӕ фарсты дӕр кусджытӕм. Глава администрации города Цхинвал обратился к населению с просьбой проявить терпение. Он заверил, что на всех улицах города поочередно появится современное освещение. Мӕн алы горӕтӕй фервӕзтыстӕм, стӕй та хизӕм Московский микрорайонмӕ, Северныймӕ, Солнечныймӕ. Стӕй та хизтыстӕм придомовой территориятӕм, БАМ-ы дӕр мидӕгӕй, иннӕ БАМ-ы дӕр. Ну, кӕмдӕриддӕр рухсытӕ нӕ сузы, частный секторты иуылдӕр сӕ раивджыстӕм. Фадӕттӕ нын ис, цӕмӕй сӕ ивӕм, ӕмӕ сӕ раивджыстӕм тагъд рӕстӕджы. Установка светодиодных фонарей является значительным шагом в создании комфортной городской среды. Реализация этой инициативы является приоритетной задачей для городской администрации. Агунда Губозова, Альдина Чехоева, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня.